Antalya ra merheba. Şar ma hewin hazirê ken. Babêk turizm o, hani baharat. Tira von baharat, Tirkî von baharat, açık baharat. Ma von baharat akerde. O tiyad nuşt von yerli ürün ya. Baharat C yani. Sinî asen, semêd Gawon TV ya. Binê boncir. O çi weş virazê, neqiş kên, neqiş. Neqişnen deza. Deza quwet eb. Maşallah. Allah razı olsun abi. Çi weş virazê, nê? Yanî se ma vaj, Misir pîramîtî ona virazê. Ha. Bona çê gula sura. Ina ma von papeta. Çê papatya. Çê vila sur. Ona tiyemon koti çay. Hani vonê karışık, tiyemon koti ma von. Ina sultona. Az çela. Aha. Ana çi weş. Yo buya weş ina pirnikon çi. Çitiya monî baharat id von ya. Mest ben, mest. Çi weş viraşt Amazon. Her wext Gawon TV weş ib. Pêro sêrwanon ra, azon ra merheba. Wext weş. Merhaba işte.